Ayo yo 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 ramai. Kadang dia apa lagu? Mau lagi? Kalau mau lagi saya minta suara yang meriah, ayo kompak ayo. Mana orang batu berani? Oh, sampai ujung suaranya ya. Ya. Baiklah, masih ada satu lagu lagi akan saya persembahkan di kesempatan malam hari yang sangat bahagia ini. Ya mohon maaf, mohon ampun kalau saya ada di atas sedikit. Maklum saya ini artis kemaruan, tak boleh jemput pentas. Kalau kurang tinggi saya mau tinggi lagi ya, biar macam konser. Gone bos. Malam saya jarang-jarang jumpa Regi panjang ini ya. Jadi ini macam ini nih kesuka-sukaan ya. Ya, saya akan membawakan satu buah lagu yang mana lagu ini menceritakan tentang suara aneh. Udah pernah suara aneh dengar belum? Orang batu berdinding udah pernah dengar suara bangkit belum? Tak nemu. Yuk kita akan dengarkan alunan suara yang begitu aneh pada malam hari ini.
Ya tepuk tangan meriah lagi dong, Mak. Asik luar biasa ya. Udah tahu suara bangkit macam mana bunyinya? Iya. Kalau abang-abang dengan suara macam itu tengah malam,